Ихыркәшоуп амчыбжь, ирамҭоуп аспорт жәабжьқәа шәырдырра. Аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи», ҳастудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿ ишәыдаагалоит. Ҳтәылаҟны раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит аспорт фестиваль. Роман Чирикба игәалашәара иазкны жәларбжьаратәи атурнир хыркәшоуп. Ашахматтә еицлабрақәа. Абарҭи егьырҭ атемақәеи иахьатәи ҳҭыжьымҭаҟны ишәаҩшәмыжьын. Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аспорт фестиваль еиҿкаан аҳҭнықалақь аҟны. Шьаҿеиқәшәала ашҭа иқәсит 20-ҩык рыла ишьақәгылаз аколоннақәа 25 рҿынӡа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә. Афестиваль ашҟа дымҩахыҵит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Рач Хутаба, чемпион Европы, чемпион СССР. Аспортсменцәеи ҳтәыла ауааԥсыреи рзы ныҳәа дук ирзаҩызахеит раԥхьаӡа акәны еиҿкааз Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аспорт фестиваль. Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә еиуеиԥшым аспорт хкқәа рхаҭарнакцәа 25 колонна рыла ишаны ахақәиҭра ашҭа иқәсит. Иара агәыԥқәа еиҿкаан 20-ҩык аспортсменцәа рыла, зынӡа 500-ҩык аспортсменцәа рхы аладырхәит. Афестиваль аартраҿы зегьы ирыԥхьагылеит еицырдыруа аспортсменцәа нагақәа, аспорт аветеранцәа. Аԥсуа бираҟ иманы дцәырҵит асамбо азы аҟазацәа рыбжьара изныкымкәа адунеи иачемпионхахьоу Борис Багателиа. Афестиваль аартраҿы рыхьӡ ҳәан иахьа ҳтәылаҟны аспорт иазааԥсо, иӡырызго, уи ахьӡ ҭызго аспортсменцәа, иара убасгьы наунагӡа аҭоурых иазынхаз аспортсменцәа рыхьӡ. Баскетбола был подписан меморандум о сотрудничестве между федерациями баскетбола Абхазии и России. Президент федерации. Аспорт усмҩаԥгатә аартрахь иааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, иара убасгьы аҳәынҭқарра аусбарҭақәа русзуҩцәа. Аԥсны Ахада еизаз зегьы афестиваль аартра рыдныҳәало иқәгылараҿ иазгәеиҭеит, жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу аицлабрақәа рыҟны зҽалазкааз ҳаспортсменцәа 30-ҩык ашықәс иалагӡаны есымза ишрыҭаху аԥаратә ҳамҭа. Ишәыдысныҳәалоит аспорт афестиваль аартра. Ҳара ҳаспорт аҭоурых аҵак ду амоуп. Ҳаспорт азҟазацәа, ахьӡырҳәага дуқәа, ҳауаажәлар ианакәзаалакгьы рхаҿсахьа аазырԥшуаз ҭоурыхла дара ртәы рымаздаз абиԥара ҿыц шәоуп. Иахьа ҳфестиваль, аспорт фестиваль анааҳарту аҽназы иазгәаҳҭоит арҭ амшқәа рзы Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра. Асовет мчра хыбгалеижьҭеи иахьа уажәраанӡа ас еиԥш иҟоу аспорт фестиваль ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥымсӡацт. Убри азыҳәан, убри алшара схы иархәаны, даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалар сҭахуп аспорт азҟазацәа, аспорт аветеранцәа, гәыкала-ԥсыкала ҳҳәынҭқарра ахьӡ ҭызго ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Асамбо, адзиудо, абокс, акарате, анапылампыл, ашьапылампыл, аԥкьаҭымпыл, асахьаркыратә гимнастика, амилаҭ хәмарақәа уҳәа рыхкқәа рыҟны ҳаспортсменцәа ақәгыларатә рбагақәеи аҟазаратә классқәеи еиҿыркааит. Я думаю, такие мероприятия должны быть ежегодные, чтобы люди больше привлекались, молодёжь именно привлекалась к спорту. Это очень значимо для нашей страны, для нашей нации, чтобы наша нация именно была модная в спорте. Я считаю, это очень правильное мероприятие и рад тому, что оно состоялось в таком масштабе. Ахақәиҭра ашҭаҟны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рырбаразы ҷыдала доусы аҭыԥ ылхны иман. Еизаз асасцәа ирыман алшара уи аҽалархәра. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыҟны аҟазаратә классқәа дрылахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аҳәынҭқарра ахадара аусзуҩцәа. Иара убасгьы арбагатә қәгыларақәа ирыхәаԥшит, акоманда анапхгаҩцәа ракәзар, рнапы злаку аспорт иазааҭгылеит. У нас очень большой потенциал молодёжи, очень много спортсменов, большая история спорта. У нас много ветеранов спорта. И смотря на наших ветеранов, чтобы молодёжь именно подрастала, брала пример с этих ветеранов и прославляла нашу Абхазию. Всё очень хорошо. Мне очень понравилось на параде. Всё красиво. В планах защитить мастера спорта, идти дальше и быть тренером. Я сейчас на кандидата в мастера спорта перешла. Вот, пока что не защитила. Ну, буду выступать и пытаться защитить. Аспорт фестиваль ахь имҩахыҵыз аду инаиркны ахәыҷы иҟынӡа зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит. Ахәаԥшра анаҩсгьы агәаҳәара змаз ирыман алшара, рҟазара агәаҭара. Ҳара ҳветеранцәа аидкылара зхы илаку Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иҳамоу даара аџьабаа збахьоу роуп Аԥсны азын. Аԥсадгьыл иахьа Асовет мчра ашьақәгылара, аибашьра нҵәеижьҭеи 80 шықәса, 9 мая абыржә иҟалараны иҟоуп. Даараӡа Аԥснынтә аџьабаа рбеит, ашьа карҭәеит, аибашьра аҵыхәала аԥсуаа рыҷкәынцәа Аԥсны иқәынхо ажәлар еиҿыркааз ҳахьӡ шьҭыргеит. Аспорт аветеранцәа ракәзар, афестиваль аиҿкаара даара иақәнаганы ирыԥхьаӡеит. Ари игәаларшәагоуп, хҭыс дууп изызҳауа ҳаспортсменцәа рзы ҳәа азгәарҭеит. Ирҳәеит, аринахысгьы зымҽхак ҭбаау аспорт усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара традициахар алҵшәа шҳауа. Ари ныҳәа дууп ҳара ҳажәлар ҳахәыҷқәа рганахьала. Аспорт афестиваль Аԥсны сара исымбаӡацт сара иахьа иаҳбо. Ҟамлаӡацт Аԥсны. Нас ахәыҷқәа рзы ари даараӡа гәышьҭыхгоуп. Абри Аԥсны аспорт ажәытәан изыҟаз еиԥш, абарҭ Виктор Санеев иоума, Гәынба Саида, абарҭ рызегьы рыӡбахә ануҳәо, абарҭ ҳахәыҷқәагьы убас убри еиԥш ирылҵыр, убас еиԥш иҟалар ҳҭахуп ҳаргьы. Егьырахь, аспорт аду аҿы ианнеилак, уброуп ихышьҭыхтәу аспорт. Убри ҳҳәынҭқар иалшо, рааӡара убраанӡа ҳнеиуа, убри ҟалароуп. Уи ҟамлар, аспорт ари ахәыҷқәа рҿы ҳзыҟоу ҳаҟазаауеит, уаҳа имызҳауа. Аԥсуа спорт аҭоурых ду амоуп, ҳара иҳамоуп аолимпиатә хәмаррақәа раԥхьахә згахьоу, адунеи, Европеи ириааихьоу еицырдыруа аспортсменцәа. Аҭоурых иазынхеит иахьатәи ҳҿар зҿыԥшша аспортсменцәа нагақәа. Аԥхьа иргыланы згәы бзиоу аҿар рааӡара, урҭ изҩыдоу аԥсҭазаарахь рхьарԥшроуп ихаданы ирыԥхьаӡо аспорт знапы алаку зегьы. Иахьа ажәлар зегьы ирзеиӷьасшьоит аспортсменцәа, зегьы ирзеиӷьасшьоит, иашала, абри еиԥш иҟоу ахҭыс даара ибзианы еиҿкаауп, иаша уҳәозар, еиҿызкаазгьы нас ари аиҳабы, аспорт аиҳабы Ҭарашь Хагба, уи еснагь ҿырԥшыгак, иҿыцу акы алеигалауеит. Са сеигәырӷьоит, аиашала, исгәаԥхеит, иҵегь аҿар ирзеиӷьасшьоит, аиааира дуқәа ҳаԥхьа ишьҭоуп, иҵегь аҿар рганахь аиааира бзиақәа, ижәдыруеит, БРИКС ачемпионат аԥсуа флаг наган уа ҳалахәын. Уи аамышьҭахьгьы ирацәаны иҟалоит, абзиарақәа ҟалааит Аԥсны. Афестиваль аҟны агәаҳәара змаз аспортсменцәеи акомандақәа рхаҭарнакцәеи Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идгыланы агәаларшәагатә фотосахьақәа ицҭырхит. Агәалаҟазаара бзиеи алахҿыхреи зцу ныҳәаны ргәы аҟны инхоит афестиваль ахь имҩахыҵыз зегьы. Асида Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашахмат жәабжьқәа ртәы шәлардыруеит ҳкорреспондент Адица Саӷариаԥҳа. Шәахәаԥш, даҽаџьара ииашәымган. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы аиааира агара 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аҟәа Карпов ихьӡ зху ашахматтә школ аҟны имҩаԥган ашахмат асразы атурнир. Ари аицлабра есышықәса аҳәаақәа рыҽдырҭбаауеит. Сынтәа ари атурнир даҭааит Урыстәылатәи агроссмеистер, Рапид Блиц ахырхарҭала адунеи ачемпион Сергеи Кариакин. Мне очень приятно вновь побывать в Абхазии, и сейчас снова планируется мой сеанс одновременной игры против детей. В прошлый раз было 15 досок, и причём получилось так, что 13 партий я выиграл, одна ничья, а вот в 15-й партии допустил ошибку, партию проиграл, вот, и сейчас буду играть снова с тем же мальчиком. Будет интересно посмотреть, как он развивается, и, с другой стороны, просто, может быть, взять реванш, если получится, конечно. Ну, а так, на самом деле, здорово, что шахматы развиваются. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгареи Урыстәыла ашахматтә федерациа анапхгареи имҩаԥыргаз аиқәшаҳаҭрақәа ирыбзоураны аҳҭнықалақь Аҟәа есышықәса имҩаԥыргоит ари аспорт хкы азы аицлабрақәа. Убри инамаданы ашахмат асразы 14-ҩык аспортсменцәа қәыԥшцәа злахәыз зныҭрастәи аицлабрақәа ҳәа хьӡыс измаз атурнир мҩаԥган. Ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа ҳтәыла аҿар ари аспорт хкы аҟны реихьӡара ахьӡарақәа реизырҳаразы аҵак ду амоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы амаӡаныҟәгаҩ Идрис Караусман. Ари даараӡа аҵак дуӡӡа амоуп абри ашахматқәа рзыҳәан, аизҳара азыҳәан, аиҵыцра азыҳәан. Избанзар, иара ихьӡ иадҳәалоуп, данқәыԥшцаз дчемпионхеит, 12 шықәса ихыҵуан. Абри мировой рекорд иара идҳәалоуп. Иара иаара ҳара ҳзыҳәан даара аҵак дуӡӡа амоуп. Ари ашықәс имҩаԥаҳго аспортивтә мероприатиақәа зегьы Аиааира амш иадҳәалоуп, 80 шықәса ахыҵра. Ижәдыруеит, Аԥсны ҳҭоурых даараӡа еимадоуп, Аиааира амш иадҳәалоуп. Убри аҟнытә, абри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа ҳхәыҷқәа рзыҳәан, ҳаспортсменцәа рзыҳәан даара аҵак дуӡӡа амоуп. Арҭ аицлабрақәа рыҟны аԥҟарақәа маҷк иԥсахын. Араҟа 14-ҩык аспортсменцәа драцлабуан ашахмат асразы адунеи ачемпион Сергеи Кариагин. Аицлабрақәа аинтерес рызцәырнагеит иахәаԥшуазгьы. Уи аартра рҽаладырхәит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба, Аҟәа ақалақь ахадара, аҿари аспорти русқәа рзы аилак анапхгаҩы Ельза Ҳагԥҳа. Адиса Саӷариаԥҳа, Рамо Камкиа, «Аспорт адунеи». Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Уажәшьҭа итрадициатәхаз аҽыбӷаҟазаратә спорттә еицлабрақәа мҩаԥысит лаҵарамза 8 инаркны жәбанӡа Дәрыԥшьтәи аипподром аҟны. Аԥсуа милаҭ хәмарақәа инарҷыданы, араҟа аҽыбӷаҟазацәа еиуеиԥшым адистанциақәа рыҟны аҽырҩрақәа ирылахәын. Уи иалҵшәахаз шәахәаԥш ҳанҵамҭаҿы. Лаҵарамза 8 инаркны жәбанӡа Аиааира ду амш аҳаҭыр азы Дәрыԥшь ақыҭан аҽыбӷаҟазаратә еицлабрақәа мҩаԥысит. Уи иалахәын Гәдоуҭа араион аҟынтә быжь командак: аԥшәмацәа Дәрыԥшьаа, Ҟәланырхәаа, Ҷандараа, Жәындәрыԥшьаа, Аацы, Лхаа, Ҟәланырхәаа. Аицлабрақәа рпрограмма иалан ҽыла ампыл асра, аҵәыршәра, аҵәеигәыдҵара, ԥсуаҵас аҽырхәмарра, иара убасгьы еиуеиԥшым адистанциақәа рыҟны аҽырҩра. Аҿар бзиа ааӡаны игылоит, анкьатәи аҽыҩҷкәынцәа, жәытә ҽыҩҷкәынцәа иҳамаз, ихьӡ Золотинска Таниа, Уаӷба Кәҵиа, иҵегь рацәаны иҟоуп, Шамба Уасика, Шамба Шаликәа, ауаа рацәаны игылоит. Рҩыза заменацәа абра игылоит, ҳрыхәаԥшуеит, ҳреигәырӷьо абзиара ҟало Анцәа иҟаиҵа, игылааит иҵегь аҿар, игылааит, дуацаагь машәыр Анцәа иҟоумҵан, абзиара Анцәа иҟаиҵа. Ҳмилаҭ жәытәнатә аахыс аҽыбӷаҟазара пату рзақәын, избанзар ари аныҳәаҿы хәыҷи дуи еибадыруеит, еибанарбоит. Арҭ атрадициақәа иахьынӡазалшо иахьа уажәраанӡа иааргоит аиҳабацәеи урҭ ирыҵагылоу аҿари. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иаҭааит араион ауааԥсыра маҷымкәан, аҽыбӷаҟазара пату ззақәу аспорт аветеранцәа. Ҽаанбзиала инеишьҭааит, ажәлар гәырӷьаҵәа Анцәа иҟаиҵааит, ари жәытәнатә аахижьҭеи ҳабацәа, ҳабдуцәа иныҟәыргоз аҭоурых ауп. Ҳаргьы излаҳалшо иахьа иахьымырхәӡакәа ахәыҷқәа ҳаҵагылоуп, аҿар иҟазҵаша ыҟоуп. Иԥшӡаны ихааны имҩаԥасуеит иахьатәи аныҳәа. Абри ажәытә аибашьра, Аџьынџьтәылатә аибашьра дуӡӡа ахҭыс ду иахырԥшны иахьа аныҳәа имҩаԥаҳго. Абзиара дуӡӡақәа ацны аманшәалара аманы, агәабзиара аманы, машәырда аахьыџьџьаҳәа ажәлар рыгәҭаҿы аныҳәара дахьаарымга Анцәа иҟаиҵааит. Ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит зегьы. Аҷкәынцәа ирыхәмаршьа шԥоубо? Зегьы аманшәалара рымазааит, акомандақәа пату еиқәҵаны убас еицыхәмаруан. Быжь командак ауп, абыжь командак. Абзиара дуӡӡақәа рзеиӷьасшьоит. Иацгьы иахьагьы машәырда ҳаигәырӷьаҵәа еидгылоуп, наунагӡа аидгылара рыманы агәырӷьаҵәа Анцәа иҟаиҵааит. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоз ҳарақәа ԥыхьашәа Анцәа иҟаиҵааит. Ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭ. 1400 метра Аԥсны ииз аҽқәа ахьеицлабоз актәи аҭыԥ аанакылеит Дәрыԥшь ахаҭарнак Дмитри Қардиа дзықәтәаз аҽы Аврора, уи аԥшәма Виачеслав Аиба. Аспорт азҟазацәа Денис Плиеи Даур Барцыци ргәалашәара иазкны имҩаԥгаз 1800 метра аҽырҩраҟны актәи аҭыԥ агеит аҽы Еврика, аҽыҩҷкәын Ҭемыр Чхебелиа, аҽаԥшәма Инал Чхебелиа. 2000 метра зшьа цқьа харҭәаауа аҽқәа ахьеицлабоз актәи аҭыԥ агеит Ҭемыр Чхебелиа дзықәтәаз аҽы Брабус, аҽаԥшәма Қьамал Ҳагба. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьо Валери Барцыци, иара убасгьы Роланд Гәынбеи ргәалашәара иазкны еиҿкаан аҽырҩра. Ари аицлабраҿы актәи аҭыԥ аанакылеит Жәындәрыԥшь ахаҭарнак Расим Киаков иҽы Аԥсны Индиго, уи аԥшәма Феликс Қардаа. 4000 метра аиԥхныҩлараҿы зегьы ираԥнагоит Ҷандәрыԥшьтәи аҽыҩҷкәын Роин Барцыц дзықәтәаз аҽы Драгон Кид, аҽаԥшәма Надар Цәышба. Абри 30 сентиабр азын иҳамоу аныҳәеи, иахьатәи аныҳәеи, абарҭ раамышьҭахь уаҳа аԥсҭазаараҿы аҭынчра ҟало, ҭынч ҳанхо, ҳара аԥсуаа ианакәызаалак ҳзышьҭаз аҭынчра, ауаҩы аԥсшәа иаҳәаны, бзиала уаабеит ҳәа иаҳәаны дгәыдкыл-хыдкыланы, абас ауп ҳара ианакәызаалак ҳабацәа, ҳабдуцәа ҳазхылҵыз абас изымҩаԥыргоз еиԥш, нагӡара аманы Анцәа иҟаиҵааит. Нагӡара амазааит абри аҭынчра хәыҷы иҳамоу, убри еихаҳаиҵаҳаны иахьа иаҳхагылоу срыкәыхшоуп, иахьа аҷкәынцәа ҳҿар срыкәыхшоуп, сшәыкәыхшоуп, азҳара заҵәык убри ауп иҳагу акәымзар, егьырахь зегь ҳамоуп. Аҵәеигәаҵараҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит Ҟәланырхәатәи акоманда, аҩбатәи Лхаа, ахԥатәи аҭыԥ ргоит Жәындәрыԥшьаа. Ҽыла ампыл асраҟны ираԥызгоз дҟамлеит Ҟәланырхәатәи аҽыбӷаҟазацәа. Урҭ ирышьҭанеиуеит Жәындәрыԥшьаа. Ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Лхаа. Абри аҽыбӷаҟазара, аҽықәтәара, аҽырҩра, аҽырхәмарра ҳАԥсны аҩныҵҟа заҟа ҳацхраауа, заҟа ишьҭаҳхуа, заҟа ҳаидгыланы абри аус уанӡа ишыҟаз, абри аиҳабацәа имҩаԥыргоз иахьа заҟа иацаҳҵо, убри анаҩсаноуп иахьа Урыстәылагьы аиааирақәа ҳгартә аҭагылазаашьа ҳазҭо. Иахьа абри ҟаларц азыҳәан ацхыраарақәа, аиаша азыҳәан, атәыла ахада даараӡа дазҿлымҳауп, ацхыраарақәа аԥхьаҟа иҟаиҵарц ииҭахқәоу даараӡа ирацәоуп. Зегь ҳаидгыланы, зегь ҳаицхырааны, аиҳабы, аиҵбы, насгьы иахьа ирацәаҩуп аветеранцәа абри аҽыбӷаҟазара аганахьала аџьабаа ӷәӷәа збахьоу. Абарҭ ҳаԥхьа инаргыланы, ҳразҵааны, аԥхьаҟа аҭыԥ иқәҳҵап ҳәа зегьы ҳгәы иаанагоит. Аиааира згаз акомандақәа иранашьан аԥаратә ҳамҭа. Аиааиратә фонд миллион мааҭ инацны иарбан. Аицлабрақәа аӡбаҩ хадас дрыман Џьарнас Биниа. Ҳҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаагоз Гәдоуҭа араион иачемпионхаз акоманда еилкааӡамызт, аха иҳәатәуп аицлабраҿы аҽыбӷаҟазацәа аҿагылара ӷәӷәа шаадырԥшыз. Асида Саӷариаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, ҳаспорт адунеи. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аҳҭнықалақь Аҟәа имҩаԥысит амаланыҟәатә спорт азы аицлабра. Ари аицлабра апатриотизмтә ҟазшьа аҭаны Аԥсны амаланыҟәатә спорт хкы афедерациа имҩаԥнагоижьҭеи 10 шықәса иреиҳауп. Раньше мы были участниками, так же, как и дети, вот, ездили, и сейчас у нас новый маршрут в этом году. Обычно мы ездили более длинный. В этом году поедем к восстановленному памятнику в Мерхиусской школе. Маечки мы раздавали, вот, собственно, как и на мне, вот у нас там сзади тоже надпись о том, что 80 лет Победы, уже круглая дата. Амаланыҟәатә еицлабра есышықәса аҳәаақәа арҭбаауеит. Уи рхы аладырхәыр рылшоит ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа агәаҳәара змоу зегьы ҳәа азгәарҭоит аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа. Возрастных ограничений нет. У нас самые маленькие участники были даже меньше 5 лет, были даже такие, которые в коляске. Есть такие коляски, которые пристегиваются к велосипеду, и родители прям везли совсем маленьких детей. И также совсем возрастные люди, там почти под 80. Иазгәаҭатәуп, аусмҩаԥгатә рхы шаладырхәыз атәыла ауааԥсыра реиԥш Урыстәылантәи асасцәагьы. Дара зегьы ирҳәоит арҭ аицлабрақәа рнаҩсгьы ари аусмҩаԥгатә Аԥсны амаланыҟәатә спорт аизырҳаразы аҵак ду шамоу атәы. Таким образом, мы не только вспоминаем наших предков, но победивших вот этого злого врага, который хотел нашу страну уничтожить. Мы таким образом развиваем велодвижение в Абхазии. Прекрасные эмоции, готова ехать, крутить педали под горячим нашим абхазским солнышком. Очень рада, что мы дружны, и надеюсь, что будут велопробеги не только на 9 мая, но и как можно чаще. Сынтәатәи аицлабрақәа рыҟны изнысран иҟаз амҩа аҳәаақәа маҷк еиҵаны еиқәыршәан. Аицлабрақәа рымҩаԥгара ахылаԥшра арҭеит аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа. Ари аныҳәатә мшы иалахәыз ахәаԥшцәеи асасцәеи гәахәарыла ирыдыркылеит аныҳәатә усмҩаԥгатә. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит ҳаԥхьаҟа ари аицлабра аҳәаақәа шарҭбаауа. Адица Саӷариаԥҳа, Ахрам Ҷба, аспорт адунеи. Иаҳхысыз амшқәа рзы Гәдоуҭа имҩаԥысит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ асовет Еидгыла аспорт азҟаза Леон иорден занашьоу Роман Чирикбаиа игәалашәара иазкыз абокс азы жәларбжьаратәи атурнир. Аԥснытәи акомандақәа инарҷыданы, Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә аспортсменцәа аҭааит аицлабра. Абарҭқәа зегьы ртәы ҳанаҩстәи ҳанҵамҭаҿы ишәҳардыруеит. Роман Чирикба игәалашәара иазкны есышықәса Гәдоуҭа еиҿыркаау абокс азы жәларбжьаратәи атурнир амҽхак арҭбаауеит. Сынтәа аабатәи еицлаброуп. Аԥсны аҩнуҵаҟа еиԥш, Урыстәылеи аиашьаратә республикақәеи рҟынтә аспортсменцәа адрыԥхьалоит. Атурнир иалахәыз аспортсменцәа қәыԥшцәеи урҭ реиҵбацәеи ракәын, зынӡа 20 команда, 320-ҩык абоксиорцәа. Ари ԥышәа бзиоуп изызҳауа ҳбоксиорцәа ҿарацәа рзыҳәан. Есышықәса аринг аҟны рҟазара аадырԥшуеит аҭыԥантәи аспортсменцәа рҟны еиԥш аҳәаанырцәтәиқәагьы иахьрацлабуа. Даараӡа ауаа рацәаны иаҳзааит, 20 команда. Ари аҩыза атурнирқәа рнапы иаҳкуа ҳахәыҷқәа рзын алшара ду рынаҭоит, чемпионат мира, Европы, убас ҳақәгәыӷуеит иҵегь еиӷьны имҩаԥаҳгәа, ҳаԥыхьаҟа иҵегь ҳаиӷьхоит ҳәа абас ҳгәы иаанагоит. Ахәыҷ бзиақәа ҳамоуп, иаазгьы ахәыҷқәа бзиақәа рымоуп. Абри аспорт хкаҿы иара шԥаҟоу? Ҳацәгьаӡам, чемпион Россиа ҳамоуп, Европа финалист ҳамоуп, ҳацәгьаӡам, ҳабзиоуп. Сара агәыӷра сымоуп абра ахәыҷқәа иахьа иқәгылоу чемпион, адунеи ачемпион ҳәа иҟалоит ҳәа убас агәыӷра ҳамоуп. Саратовынтә атурнир аӡбаразы арахь ааԥхьара змаз Сергеи Миронов иҳәеит аԥсуа спортсменцәа ӷәӷәала ишазыҟаҵаз. Иагьазгәеиҭеит аԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа змоу абоксиорцәа шҳамоу Аԥсны. Уровень соревнований, мы видим, растёт с каждым годом, повышается всё выше и выше. Бои конкурентные, регионы показали свои сборные, лучших спортсменов. Турнир очень хороший, на высоком уровне проходит. Ребята очень сильные, как бы все бои конкурентные. Ну, очень интересные бои проходят. Если будете приглашать, будем приезжать. Вы тоже приезжайте, как бы. Пригласили сейчас команду Абхазии тоже к нам на турнир в Беларусь. Тоже международный турнир будет проходить в Минске. Вот 25 мая начнётся турнир. Так что ждём ответный визит к нам в город. Роман Чирикбаи Аԥсни Урыстәылеи абокстә еилазаарақәа рыҩнуҵаҟа ибзиаӡаны дырдыруан. Иара спортсменк иаҳасаб ала ақәҿиара дуқәа ааирԥшхьан. Асовет Еидгыла еизго акоманда аилазаара даланы Чирикбаиа дықәгылахьан Еиду Америкатәи Аштатқәа рҟны. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа дыԥхьаӡоуп. Роман Чирикбаиа Аџьынџьтәылатәи еибашьра далахәын, Леон иорден ианашьоуп. Иҳәатәуп иара Русҭам Аиба иеиԥш иҟоу адунеи ачемпионцәа шиааӡахьаз. Саб игәалашәара иазку жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы ҳауп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри еиҿызкааз зегьы, ацхыраара ҟазҵаз, насгьы абра иалахәу зегьы. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп саб дызгәалашәо зегьы, ҳара рзы ари ҳамҭа дууп. Изныкымкәа ари атурнир иаҭаауа акомандақәа рнапхгаҩцәа хаҭала Роман Чирикбаиа дырдыруан, ибзиангьы ихцәажәоит. Аринахысгьы еиԥҟьарада аицлабра ишаҭаауа атәы рҳәеит асасцәа. Самый начальный первый турнир мы были здесь, и последующие турниры все здесь, всегда присутствуем на этом турнире. Турнир замечательный, потому что здесь собираются много представителей регионов, разных регионов нашей страны. Очень приятна встреча, приятно на вашей земле находиться здесь, гостеприимство ваше. Мы всегда приезжаем с радостью, с уверенностью. Дети дружат, начинают уже общаться и много-много друзей приобретают. У нас успехи здесь хорошие, все выступают хорошо, относятся хорошо. Очень хорошая мне организация, очень хорошо понравилась. Первый раз, если честно, здесь. К сожалению, один бой у нас проиграли мы, второе место заняли. Один у нас выиграли, ещё трое в финале. Поэтому безумно благодарны братскому абхазскому народу за такое гостеприимство, за такое братское гостеприимство. Очень приятно, всё на высшем уровне. Хочу пожелать процветания, здоровья и благополучия братскому абхазскому народу. Енвер Арџьениа, Сида Сагариаԥҳа, Адам Арџьениа, аспорт адунеи. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, уажәы ҳасас дышәсырдыруеит, уи ихьанҭоу атлетиказы Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза, Урыстәыла арекордсмен Елҟан Гәазаа. Елҟан, бзиала уаабеит ҳастудиахь. Бзиала жәба. Елҟан, уажәы уара уԥсы ушьоит, Аԥсныҟа уааит, ишԥамҩаԥысуа уԥсшьара мшқәа, насгьы иахьынӡаздыруа аспорт фестиваль уалахәын, иара абри афестиваль шымҩаԥысыз ахҳәаа азур сҭахуп. Сара Аԥсны сааит, сықәгылон аԥхьа Урыстәыла. Санықәгыла аамышьҭахь Аԥсныҟа сааит, абри аспорт афестиваль салахәырц азыҳәан. Раԥхьаӡа акәны ҳақәгылон, иара убриазы ыҟаӡамызт убри аспорт афестиваль Аԥсны. Сара даараӡа исгәаԥхеит убри аспорт афестиваль иҟарҵаз. Аспортсменцәагьы иргәаԥхеит, иара убри иаазгақәаз 20 спортсмен, абри аспорт аганахь иаҳа зхы бзианы иаазырԥшқәо алхны иаазган, егьыргәаԥхеит абри иҟарҵаз. Ҵакыс иами абри уара угәаанагара иара афестиваль, насгьы ус еиԥш иҟоу лассы имҩаԥгатәуп ҳәа угәы иаанагома? Ари афестиваль ахәыҷқәа иаҳагьы ргәы ҟанаҵоит абри аспорт аганахь изнеиларц азыҳәан, рыхьӡи рыжәлеи ахьырҳәо азыҳәан, иара ахәыҷқәа иаҳа абарҭ дара аспортсменцәа ргәы ҟанаҵоит. Абри ус иара бзиоуп, абри афестиваль аҟаҵара, аспортсменцәагьы иаҳа ирацәахо иалагоит, аспорт аганахь иҵегьы иаҳа иазнеиуеит. Елҟан, уара ааигәа Урыстәыла ачемпионат аҽалархәразы, уахь анеиразы, алԥшааратә етап уахысит, аиааирагьы угеит, актәи аҭыԥ аанукылеит. Ишԥамҩаԥыси иара убри атурнир, Урыстәыла ачемпионат ахь анеиразы? Сара сҽазыҟасҵон Набережные Челны асбор аҟны убра. Иара убра Татарстан федеральный сбор ыҟан, иара абри Татарстан ахьӡала ҳҽазыҟаҳҵон. Убри отборочный чемпионат России шҟа ҳалархырц азыҳәан убра ҳақәгылар акәын. Иаҳа иӷәӷәоу аспортсменцәа ҳәа командақәа рацәаны иҟан. Уа иҟан. Уара Татарстан ахьӡала Сара Татарстан ахьӡала азыҳәан сықәгылон. Иҟан сара сықәлацәа рҟны 21 шықәса зхыҵқәоу, урҭ рҟынгьы сықәгылон, еиҳабцәа рҟын салырхырц азыҳәан абри ачемпионат России аҟны. Сара сықәлацәа рҟны актәи аҭыԥ ааныскылеит, аиҳабцәа рҟны аҩбатәи аҭыԥ ааныскылеит. Уара иуоуеит алшара Урыстәыла ачемпионат аҽалархәра, уи ианбамҩаԥысуа, насгьы шаҟа аамҭа узынхеи? Абри амза нҵәаанӡа абра Аԥсны сыҟоуп. 26 абри амзазы сцоит Урыстәылаҟа, подготовка сымоуп на чемпионат России аҟны. Сара абыржәы сцараны сыҟоуп, сборная России акоманда ахьӡала азыҳәан сықәгылоит азыҳәан исарҳәеит, асборқәа ҟалараны иҟоуп, Москва, Чехов. Елҟан, уара Урыстәыла еизго акоманда уахыԥхьаӡалоуп ихьанҭоу атлетиказы. Иарбан клубу уахьҽазыҟауҵо? Уа акомандақәа рацәаны иҟоуп. Уажәы юношеская команда. Ақәыԥшцәа рыбжьара. Ақәыԥшцәа рыбжьара иҟоуп Кисловодск, Шәача, Москва, убарҭ аганахь азыҳәан, ҳаиқәымшәаларц азыҳәан, абри атренировкақәа аныҟаҳҵо ҳмеибархагарц азыҳәан, ҳара абыржәы иалырхит Москва, Чехов. Убра аспортбаза аҟны иҳамоуп подготовка, ҳҽазыҟаҳҵарц азыҳәан чемпионат России. Елҟан, уара иахьазы ишьҭоухуа аштанга шаҟа кьыла иҟеи? Сара ишьҭысхит 127 кьыла, убри рывок ахьӡуп. Абри аҩбатәи аупражнение, толчок ахьӡуп, убри 150 шьҭысхит. Уара урекорд арбану? Рекорд России ақәыԥшцәа рҟынӡа ишьҭысххьан 125, уи уажәыгьы срекорд России, макьана иамрымхӡац. Нас сықәлацәа рҟны санааи, ишьҭысхит 123 килограмм шьҭысхит, уигьы рекорд России сымоуп рывок аҟны. Москва иҟан лучший, сильнейший спартакиада, 125 кило шьҭысхит рывок аҟны. Уигьы рекорд России шьҭысхит. Елҟан, ҳара иаҳдыруеит сынтәа БРИКС ахәмаррақәа Бразилиа имҩаԥысраны ишыҟоу. Уара Урыстәыла еизго акоманда аилазаара уаланы уалахәхома? Ишԥаҟоу абри аганахьала? Ус сгәы иҭоуп, аха аԥсуаа рзыҳәан сықәгыларц азыҳәан сынтәа. Арҭ сара скоманда аурысцәа. Иурҭом алшара? Исырымҭар ҟалап, сара абри скатегориа искапану аганахь, уажәы Урыстәыла са соуп, абри сықәлацәа рҟынтә са соуп иаҳа иӷәӷәоу ҳәа сырԥхьаӡоит азыҳәан, мап ркыр ҟалон. Ареитингла актәи аҭыԥ аҿы угылоуп, Урыстәыла уара уқәла. Ареитинг аҟны сара сықәлацәа рҟны актәи аҭыԥ. 22 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Ааи, 22 шықәса зхыҵуа рҟынӡа актәи аҭыԥ абри ареитинг аҟны сгылоуп. Аиҳабацәа рҟын аԥшьбатәи аҭыԥ ааныскылоит абри ареитинг ҳазырҳәо. Елҟан, уалацәажәар сҭахуп иахьа ихьанҭоу атлетика аҭагылазаашьа ҳтәылаҟны изеиԥшроуи? Уара специалистк иаҳасабала, ԥышәа змоу спортсменк иаҳасабала. Ус аспортсменцәа рацәаны иҟоуп иара убри атяжелая атлетика иалоу. Аха абри абас азал ҳамаӡам, ну, азалқәа ыҟоуп, аха абри иҵегьы иаҳа абри аинвентар ҳәа изышьҭоу абри аштангақәа иаҳа иҵегь иҟазгьы иаҳа еиӷьхон абри азалқәа, абарҭ Урыстәылеи абри Аԥсни, абыржәы азалқәа, са абра Аԥсны санааиуагь, сара абыржәы атренировка сзыҟаҵаӡом. Абри, иахәҭоу, иақәнаго амаругақәа шҳамам. Иҟаӡам исҭаху сара абри авес. Астойкақәа абри аштанга ахьықәургылоу ыҟаӡам. Иаҳҳәап, даже азал еиҿкааӡам, ну, анапы аҭахуп, анапы уадгылароуп, уи азыҳәан абас, ҳхьысҳауп. Ус зегь ыҟазар, Урыстәылагьы абри аԥсшьара ҳансырҭо, абри Аԥсныгьы тренировка ҟасҵон, аха иҳамаӡам алшара, абыржәы унеины абри аштанга узышьҭыхӡом. Аиаха, Аԥснытәиқәа ирыԥсыхәои ҳаспортсменцәа? Аԥснытәицәа ус, ну, дара аԥсуаа макьана дара абра аспортсменцәа ҳәа иҟоу ишьҭырхуеит, ааи, тренировкақәа рҟны абри ирымоуп, иақәнаго аҩаӡара рымоуп, дара абри авесқәа ишьҭырхқәоу макьана имаҷуп азыҳәан ирызхоит. Аха сара исҭахын абас абри азал ҳаргыларц азыҳәан абри Руслан Ҭаркьыл ихьӡ ахҵаны, абра Гәдоуҭа азал ҟарҵар сҭахын. Исыцхраар, исывагыларц азыҳәаны, даҽакала иҟалоит абри ҳара ҳвид спорт Аԥсны. Иара агәаҳәара змоу аҿар ыҟоума? Азалқәагьы имаҷны иҳамоуп, рҭагылазаашьагьы уашәшәыроуп, азалқәа амаругақәа рзгьы ҳкәадоуп, аха убырҭ зегь ҳаур аспортсменцәа иара агәаҳәара змоу. Са иахьынӡаздыруа, ус ирацәаӡам урҭ аспортсменцәагьы. Азалқәа абра Аҟәа иҟоуп, Гәдоуҭа иҟоуп, и Калдахәара абри ашкол-интернат сара сахьҭаз, убра изыҟарҵоит. Калдахәара ашкол аҟны Кьахьба Иасон Михайлович изыҟаиҵоит, Гәдоуҭа Рауль Џьыкырба, Аҟәа Тамаз Гәтелиа изыҟаиҵоит. Уара излеилыскааз ала, уаԥхьаҟа гәҭакыс иумоуп ҳтәылаҟны азал аартны ари аспорт хкы арҿиара аларҵәара, усоума сымҩашьозар? Сара исҭахуп уажәы абри аспорт аганахь абри ҳа ҳҟны абри ҳаспорт ақәра амоуп, ақәраҟны саннеиуагь абри макьана исылшо ала ишьҭысхуеит, абри атравма ус ӷәӷәа соуаанӡа ишьҭысхуеит. Нас Аԥсны санаалак, абри ахәыҷқәа зыҟасҵарц азыҳәан Урыстәыла аганахь иганы ақәгылара ҳцо ҳаауа абас исҭахуп. Абри Руслан Ҭаркьыл ихьӡ каҳмыжьырц азыҳәан убыс алшара сҭахуп, абри тяжелая атлетика Аԥсны икамҳарц азыҳәан ахьӡ. Ақәра амоуп уҳәеит ари аспорт, иабанӡа, иарбан қәроу? 30 шықәса рҟынӡагьы аҷкәынцәа абыржәы убра Урыстәыла ишьҭырхуеит, аха ус абри атравма ӷәӷәақәа рымоуп, абри ҳара ҳвид спорта, у плечо, у локоть, абарҭ уколенқәа, ус иузгәамҭо уалагар, иаҳа иҵегьы атравмақәа рацәаны ицәырҵуан. Урҭ атравма зуқәоу абарҭ аиҳабцәа, абарҭ адуқәа иҵегьы иаҳа абарҭ акилограммқәа иаҳа ишьҭызхқәо роуп. Уажәы ари ахәыҷы днеит, абыржәы ус иоуӡом атравма, атехника имырбо уи, иқәра ннеиуагьы ауми иаҳа ибаҩ нҵәо. Угәы ззыҳәо иарбан ҩаӡароу уахьынӡахалар иуҭаху? Иара абри аспорт хкы аҟны, ихьанҭоу атлетикаҿы иҟами иреиҳау аҩаӡара? Сара ус абри аибашьра ҟалеижьҭеи хынтә чемпионат Европы саиааирц азыҳәан алшара сыман, аха абри авиза ҳарҭаӡом, аурысцәа рфлаг ишьҭаҳхыр руӡом. Олимпийский вид спорта рҟны ишьақәгылоуп, убри азыҳәаны Урыстәыла абри акомитет, абри олимпийски аҟны, ахьӡи алшара ҳарҭаӡом ҳақәгыларц азыҳәан ҳамҩақәа зехьынџьара идыркуа. Аха сара сгәы иаанагоит, макьана уара аамҭа умоуп, 30 шықәса рҟынӡа, сгәы иаанагоит, иреиҳау аҩаӡарақәа рҟынӡа уара иахьухәҭоу аҟынӡа унеип ҳәа, Елхан. Уи саргьы сгәы иҭоуп, абыржәы иҵегьы иара абри аспорт аганахь азыҳәан иаҳа идырӷәӷәоит уажәы Урыстәыла. Абри иара ҳара ҳвид спорт даараӡа ауаа маҷхо иалагеит азыҳәан. Изыхҟьеи? Ну, иаҳҳәап, Урыстәыла аганахь ҳазегьы абри Урыстәыла аҟны зехьынџьара ҳақәгылоит, абри аҳәаанырцәҟа ҳаурыжьӡом, Белоруссиа ҳцоит, ҳақәгылоит, ҳаауеит, егьырҭ, абыржәы ҩыџьа чемпион мира и чемпион Европы, убырҭ абыржәы ҳкоманда аҟынтәи иалҵит. Урыстәыла аганахь зехьынџьара иқәгылоит, аха даҽа командак ахь ицар рҭахуп. Ҳазҭоу амза 10 рзы иҟалараны иҟоуп абри сара сшьапы сықәзыргылаз, абри Урыстәыла аганахь сзышьҭыз, абри сыхьӡ исыжәла иҭызгаз, Руслан Ҭырқьыл ихьӡ ахҵаны ақәгылара ҟалараны иҟоуп абраҟа. Уара хаҭала уаҭаауеит уи аицлабра, усума? Са саауеит, убри ақәгылара аҟны сара сыҟазар сҭахын азыҳәан, абри иақәыршәаны сара сааит. Елҟан, даараӡа иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, аамҭа ԥшааны ҳастудиахь ухы мҩахыҵыз, иузеиӷьасшьоит анаҩсгьы унапы злаку имариам аус аҟны ақәҿиара дуқәа, аиааира дуқәа. Иҭабуп. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит, ҳастудиаҟны дсасны дшаҳҭаз, ихьанҭоу атлетиказы Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза, Урыстәыла арекордсмен Елҟан Гәазаа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз. Шәареи сареи ҳаибабоит иааиуа амчыбжь азы. Абзиараз.